Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Fagil, kali ini saya sudah berada di lokasi mancing, tepatnya di daerah Kali Aren. Ini tempat dahulu kita mancing belut. Mungkin udah beberapa bulan tidak pernah ke sini dikarenakan musim kemarau ya. Kali ini saya mencoba kembali mancing belut di sini. Kebetulan kondisi di sini hujan. Hujan. Alhamdulillah, kebetulan ini saya baru dapat satu nih. Tadi tidak ada kameramen ya. Alhamdulillah, pertama kali terjun ke sawah dapat langsung satu. Kita lihat hasilnya seperti ini. Lumayan ya, belutnya segede jari-jari. Nah, ini lubangnya teman-teman, ini lubangnya bisa dilihat. Ini ketika dimasukin umpan itu langsung disambar karena kaget, jadi kita belum sempat bikin videonya, tapi alhamdulillah bisa dilihat hasilnya seperti ini. Ini rencananya nanti kita masukin ke dalam akuarium, kita satukan dengan ikan cupang. Nah, apakah nanti dimakan atau tidak ikannya? Oke, lanjut nanti ke video berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Salam satu hobi. Kembali lagi dalam channel saya, Fagil Furqon. Edisi kali ini kita akan mencoba mancing belut ya di daerah Kuningan, tepatnya di daerah Kali Aren. Bisa kita lihat kondisinya saat ini di pagi hari. Tadi kita berangkat dalam keadaan hujan. Nah, bisa dilihat sekitarnya sebagian baru ditanami padi guys. Nah, saya di belakang lihat itu baru ditanami padi, kalau dalam istilah bahasa Jermannya baru ditandur ya guys. Yuk ikuti keseruan mancingnya, mudah-mudahan kita dapat hari ini. Oh iya, tadi sudah dapat satu, cuman belum bisa di video, baru sedikit di videonya dikarenakan kameramennya sedang mancing bentar dulu di sana. Oke guys, lanjut ke video strike nanti. Oke sahabat Fagil, di sini kita sudah menemukan lubang yang cukup bagus. Bisa kita lihat di sini lubangnya seperti ini. Ini ciri-ciri lubang belut guys. Nah, lubangnya bulat sekali. Nah, bisa dilihat di situ. Ini kemungkinan ada isinya nih. Langsung saja kita masukkan umpannya yang sudah kami sediakan. Umpannya berupa cacing. Nih, di zoom ya, langsung aja kita masukin. Bismillahirrahmanirrahim. Ada reaksi atau tidak? Wush, ada reaksi guys, kayaknya belutnya mundur. Malu kan? Kita lihat. Wush, dimakan guys. Ini lihat teman-teman, dimakan. Kita
kita biarkan dulu. Kita biarkan dulu sampai ada reaksi ditelan. Kalau ditelan biasanya ada kelihatan. Oke, kita coba tarik saja. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Nah, ada guys. Ada guys. Dapat. Bulutnya kabur guys. Karena tidak ada kameramen, agak kerepotan nih. Tadi udah dapat bulutnya, tapi mencoba kabur. Untungnya kita udah pengalaman dalam menangkap belut dengan tangan kosong. Kita lihat guys, hasilnya. Cuci dulu guys, cuci dulu. Nah, ini hasilnya. Lumayan, sama seperti yang tadi guys. Awas, ini takutnya gigit nih. Oke guys, dapat 2 nih alhamdulillah. Jangan sampai gigit. Oke guys, sebentar. Belutnya mencoba kabur. Kita coba tahan ya dengan tangan dan kaki. Ternyata belutnya mau bertelur guys. Lihat telur-telurnya. Kasihan banget ya. Nanti kita coba pelihara ya. Alhamdulillah kita sudah dapat 2 ekor. Cuman cuaca di sini kurang bersahabat guys. Kondisinya hujan, berkabut, kemudian anginnya cukup kencang. Bisa kita lihat di sekitar. Mungkin di kamera nggak begitu kelihatan ya. Tapi di sekitar cukup dingin guys. Dingin sekali. Tapi alhamdulillah edisi mancing kali ini kita sudah dapat 2 ekor, lumayan lah, segede ringking 1, jari manis 1. Dan yang 1 ekor lagi itu sedang dalam keadaan telur. Cukup kasihan sih, cuman bagaimana lagi ya, kita nanti insya Allah akan masukkan ke dalam tempat untuk kita tampung terlebih dahulu. Rencana sih kita akan bikin tempat penampungan atau kita rawat, biasanya di dalam sebuah gentong atau box, diisi dengan tanah dan air, diisi juga dengan apa istilahnya, batang pisang, jerami, kemudian ditutup dengan tanah letak kalau bahasa Sundanya. Dan biasanya pertumbuhannya cukup bagus. Saya dulu pernah seperti itu memelihara belut. Oke guys, kita lanjut lagi ekspedisi mencari belut. Semoga saja kita dapat lagi. Oke, salam satu hobi. Oke sahabat, alhamdulillah kita menemukan lagi lubang. Bisa kita lihat seperti ini ya. Ini lubangnya bagus sekali nih. Keren, bulat. Ada tanda-tanda belutnya nih. Kemudian satu lagi ada ini. Prediksi saya ini adalah ekornya, yang tadi adalah kepalanya, atau bisa jadi kedua-duanya kepala, atau bisa jadi ini kita dapat sekaligus 2 lubang. Oke guys, kita masukin saja nih langsung umpannya, semoga dapat ada isinya. Susah guys, agak jauh soalnya. Nah, ini coba. Ini masuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Ini menuju ke strike yang ketiga, dimana kali ini kita menemukan lubang. Ketika dimasukin umpan malah ekornya keluar. Nah, kita lihat nih, ini lubangnya. Nah, ketika dimasukin lubang tuh mulutnya malah mundur. Nah, itu ekornya keluar. Oke, kita lihat saja guys. Ya, bisa diperhatikan ekornya. Nah, ada reaksi nih, mau dimakan. Kabur guys, kayaknya belut kecil nih. Jadi dia masukin umpan dari depan tuh, belutnya nggak mau, malah mundur guys. Ini strike yang kelima, cuman tadi 2 gagal ya karena belutnya terlalu kecil. Ini ekornya, ini kepalanya. Bisa guys, nggak ada yang megang. Kita lihat terus seperti apa. Tarik. Dapat guys. Dapat guys, belutnya lihat. Belutnya nggak mau diam. Kita lihat guys. Sini. Oh, mantap. Nah, lumayan. Ini lokasinya mantap nih, dan lokasinya baru ditanami padi nih. Kita lihat Bu Pariko sedang di sana. Nih hasil ketiga edisi mancing belut kali ini. Oke, jika teman-teman ada yang suka, mohon dukung channel ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Thank you. Salam satu hobi. Oke guys, alhamdulillah ini kita dapat belut yang kelima. Karena emang kendala kameramen nih susah, kondisi hujan juga, tidak bisa di shoot ketika strike nya nih. Nah, kita lihat belutnya berusaha memakan umpan. Oke, kita masukin saja guys.